Eco era una ninfa del bosque que adoraba a Afrodita. Su único defecto era que quería hablar a cada minuto, sobre todo cuando encontraba a alguien dispuesto a escucharla. Un día, Hera, sospechando que Zeus pasaba demasiado tiempo con las ninfas, descendió apresuradamente a la tierra, pero apenas se había internado en las profundidades del bosque, cuando se encontró con Eco y se detuvo a hablar con ella. Como Eco sabía que el dios de los dioses estaba divirtiéndose con las ninfas y que no le agradaría que su esposa apareciera de repente a su lado, comenzó a hablar sin parar. Contaba historias tan interesantes que la diosa, sin darse cuenta de la situación, se detuvo a escuchar. Mientras Eco entretenía a la reina celosa, Zeus, al recibir la noticia, se apartó de inmediato de las ninfas y regresó al Olimpo. Más tarde, Hera supo que Eco la había distraído para que Zeus pudiera escapar sin ser descubierto, y se enfureció terriblemente con la entrometida ninfa. Le prohibió hablar para siempre, aunque podría repetir únicamente la última palabra de todo lo que oyera. Así, nunca más podría contar historias engañosas ni intervenir para proteger a Zeus. Al principio, Eco se entristeció mucho por aquella desgracia, pero aún así siguió pasando el tiempo felizmente en el bosque y cazando junto con las otras ninfas de Afrodita. Una tarde, mientras se detenía junto a una fuente para beber agua, se encontró con un apuesto joven llamado Narciso y se enamoró de él a primera vista, pero, por desgracia, no tenía otra manera de demostrar su amor más que con sus miradas y sus suspiros. Narciso no estaba nada complacido con aquel interés de Eco, porque, aunque muchas jóvenes estaban enamoradas de él, rechazaba a cada una de ellas y prefería vagar solo por los bosques. Algún tiempo después, Narciso había salido de casa con un amigo, pero mientras corría tras un ciervo, se dio cuenta de que lo había perdido. Lo llamó una y otra vez, pero nadie respondió salvo la fiel Eco, que lo seguía paso a paso. Cuando Narciso gritó, «¿Dónde estás?», Eco respondió también, «¿Dónde estás?». El joven gritó en voz alta, «Ven aquí», y Eco respondió, «Ven». Luego apareció ante el joven cazador y le suplicó en silencio que correspondiera a su amor, pero Narciso la despreció y dándose la vuelta, dijo, «Es imposible que estemos juntos». «Que estemos juntos», exclamó la desdichada joven, pero aquella sincera propuesta no recibió respuesta, y el muchacho de corazón de piedra se alejó sin volver la vista atrás. Eco no hizo ningún otro intento por conquistar su amor. Se fue a las montañas para pasar su desdichada vida completamente sola y allí murió. Pero dejó su voz atrás para que, entre los susurros de las colinas, repitiera la última palabra de todo aquel que la llamara. En cuanto a Narciso, recibió el castigo por despreciar el amor cuando Afrodita ordenó que sufriera las mismas penas que la pobre Eco. Un día, mientras cazaba en un rincón apartado del bosque, se encontró con un lago encantador que reflejaba todos los objetos con la claridad de un espejo. Ningún ser vivo había bebido jamás de aquella fresca fuente, ninguna criatura había pisoteado la hierba de sus orillas, ni enturbiado sus aguas cristalinas, y ni siquiera una hoja arrastrada por el viento había alterado su superficie, extendida lisa como una sábana. Cuando Narciso se arrodilló sobre la espesa hierba junto al lago y miró dentro de sus aguas transparentes, vio un hermoso rostro que lo contemplaba desde las profundidades y quedó maravillado. Se inclinó un poco más, pero el rostro no retrocedió. Al contrario, parecía acercarse a él. Extendió los brazos hacia la ninfa del agua, creyendo que correspondía a su interés, y se llenó de alegría al ver dos brazos blancos que también se tendían como queriendo abrazarlo. Pero en el momento en que intentó alcanzarlos, lo único que tocó fue el agua helada, y la ninfa desapareció. Cuando la superficie del lago volvió a calmarse, Narciso se inclinó de nuevo con inquietud para ver qué había sido de aquella sorprendente joven. La ninfa seguía observándolo con sus hermosos ojos. Narciso intentó abrazarla una y otra vez, pero cada vez la ninfa escapaba de sus brazos apasionados y su mano no lograba asir más que el agua. Irritado por no conseguir lo que deseaba, a pesar de intentarlo repetidamente, Narciso reprochó a la ninfa del agua por qué le hacía sufrir de aquel modo. Aquellos hermosos labios, tan cercanos a los suyos, se movían como si quisieran decir algo, pero no respondían a su pregunta. Narciso acudía cada día al lago del bosque y encontraba en el mismo lugar a la ninfa, siempre dispuesta a corresponder con sonrisas y miradas llenas de amor, pero que escapaba siempre de su contacto. Con el tiempo, comenzó a pasar todo su tiempo junto a ella y ya no le importaba nada más que contemplar suplicante aquellos hermosos ojos que lo miraban con el mismo deseo.
Quedó tan cautivado por la admiración que sentía hacia aquel extraño ser, que respondía a su amor con la misma pasión, pero no le permitía acercarse, que dejó de comer y de beber, y el sueño abandonó sus ojos. Al final, no quedó rastro de su antiguo aspecto. La ninfa, consumida por el amor, también había palidecido y se había marchitado. Su rostro había perdido el color, se había debilitado y sus ojos se habían llenado de tristeza. A veces, Narciso, incapaz de resistir el agotamiento, caía vencido por el sueño, pero cuando la luz de la luna se posaba sobre las aguas quietas, se despertaba sobresaltado y comprobaba si la ninfa seguía acompañando aquella espera extenuada. Cada vez que miraba, la encontraba aguardándolo en las frescas aguas del lago. Finalmente, quedó consumido por la añoranza y murió de amor sin llegar a descubrir que aquello que contemplaba con admiración no era una ninfa del agua, sino su propio reflejo. Los dioses, pensando que una devoción semejante no debía quedar sin recompensa, lo transformaron en una flor blanca que llevaba su nombre. Aquella flor era el narciso y solía florecer junto a una rosa pura o a la orilla de un estanque. En la lejana Babilonia vivían un joven y una muchacha cuyas familias habitaban en casas contiguas, separadas por el muro divisorio de sus terrenos. Como los jefes de ambas familias estaban enemistados, a pesar de vivir pared con pared, el muro entre ellas era tan alto que nadie podía treparlo ni ver lo que había al otro lado. La joven llamada Tisbe, mientras paseaba por su jardín, siempre se preguntaba a quién pertenecían los pasos que oía del otro lado del muro. Un día encontró un pequeño agujero en la pared de piedra que le permitía ver el jardín de la otra parte, y se puso muy contenta. Mientras tanto, Píramo, que también había reparado en aquel mismo agujero, pensaba en arreglar el muro, pero cuando miró con cuidado a través de la abertura y vio el hermoso rostro de una joven que juraba no apoyar la enemistad de sangre entre sus familias, su corazón se llenó de alegría. En poco tiempo, aquel conocimiento se convirtió en amistad. Píramo y Tisbe pasaban horas esperando pacientemente junto a aquella abertura, que era el único medio que tenían para compartir sus secretos. Muy pronto comenzó a entristecerlos no poder verse como deseaban, porque ambos jóvenes ya se habían entregado el corazón el uno al otro, y los susurros que intercambiaban a través del muro no hacían más que aumentar su deseo de verse sin que esa cruel pared se interpusiera entre ellos. Así, planearon escapar una noche sin que sus familias lo supieran y encontrarse justo fuera de la ciudad, en la tumba de Nino. El gran moral blanco que estaba junto a la tumba los ocultaría bajo su sombra. Cuando llegó la hora acordada, Tisbe, temblando, se envolvió bien en su velo y salió de casa en silencio. Al darse cuenta de que había llegado antes que él al lugar del encuentro, esperó bajo el moral y contempló la luz de la luna que iluminaba el amplio estanque que se extendía cerca de la tumba de Nino. De pronto, una leona salió de entre los arbustos con la boca manchada por la sangre de los bueyes que había devorado y se acercó al estanque para beber agua. Aterrada por la sangre que corría de las fauces de la leona, Tisbe se refugió en una cueva cercana, pero estaba tan asustada que dejó caer al suelo, junto al árbol, su velo de seda. Después de beber, la leona caminó hacia el árbol y olfateó con curiosidad el velo de seda. Luego lo zarandeó con sus dientes ensangrentados, como un perro jugando con una alfombra. En cuanto la leona se alejó de allí, Píramo llegó apresuradamente al lugar del encuentro. Al ver el velo ensangrentado y hecho jirones de Tisbe, junto con las huellas que la leona había dejado en el suelo, quedó invadido por el remordimiento y el miedo. Convencido de que su amada había sido destrozada por una bestia salvaje, maldijo su imprudencia por haber permitido que ella llegara antes que él a aquel lugar lleno de peligros. Luego desenvainó su espada y gritó que no quería vivir sin Tisbe, pidiéndole al moral que fuera testigo del juramento de amor eterno que había pronunciado bajo sus ramas, se clavó valerosamente la espada y en su último aliento susurró el nombre de Tisbe. La tierra absorbió rápidamente la sangre derramada bajo el árbol, y los blancos frutos del moral adquirieron un color púrpura oscuro. El jugo del fruto se volvió rojo como la sangre. Mientras todo esto ocurría, Tisbe estaba a salvo en la cueva donde se había refugiado. Finalmente, cuando se atrevió a salir, miró a su alrededor con temor para asegurarse de que la leona no la estuviera esperando al acecho para devorarla. Cuando llegó al lugar donde esperaba encontrarse con su amado, quedó horrorizada al ver el cuerpo sin vida de Píramo tendido en el suelo y su velo junto a sus labios entreabiertos. Pensó en lo que había sucedido y al darse cuenta de que ya era demasiado tarde para hacerlo cambiar de decisión, Tisbe se arrodilló junto a su amado e intentó desesperadamente devolverlo a la vida.
Al ver que no servía de nada, tomó la espada de Píramo y se la clavó en el corazón para morir junto a él. Mientras caía sobre el cuerpo sin vida de su amado, rogó a los dioses que, compadeciéndose de su gran amor, les permitieran ser enterrados juntos. Los dioses escucharon esta súplica pronunciada en su último aliento, e hicieron que los corazones endurecidos de sus familias se ablandaran, logrando que aceptaran que los amantes fueran sepultados juntos. Se construyó una tumba costosa y digna del gran amor de aquellos dos desdichados a quienes la vida había separado cruelmente. En la ciudad de Sestos, situada sobre el Helesponto, es decir, el estrecho de los Dardanelos, vivía una joven bellísima llamada Hero, sacerdotisa en el templo de Afrodita. Pasaba la mayor parte de su tiempo adorando a la diosa, pero, una vez terminadas las horas dedicadas al culto, era libre de abandonar el templo. 34 regresaba con gusto a su casa, una torre solitaria situada sobre las laderas que miraban al mar. Allí le gustaba sentarse a contemplar a las gaviotas de alas blancas volando sobre las olas, o escuchar las furiosas aguas que golpeaban las rocas al pie de su torre. La belleza de Hiro era conocida en toda la ciudad. Muchos jóvenes acudían al templo durante las festividades con el pretexto de rendir culto a la diosa, pero su verdadera intención era contemplar la hermosura de la joven sacerdotisa. Entre quienes ansiaban verla se encontraba también un joven llamado Leandro, que vivía en una ciudad al otro lado del Helesponto, desde donde podía divisarse la torre de Giro. Durante las ceremonias sagradas organizadas en honor de Afrodita, vio a la hermosa sacerdotisa y, a pesar de las muchas restricciones que incluso prohibían conocer a quienes se consagraban al templo, decidió conquistarla. Ignorando el castigo inevitable que recaería sobre él si se descubría tal atrevimiento, Leandro logró encontrar una oportunidad para hablar con Hero y confesarle su amor. Al principio, Hero no quiso escuchar sus súplicas, pero finalmente, la sinceridad de las palabras de Leandro conquistó su corazón y terminó por romper los sagrados votos de sacerdotisa y acceder a recibir a Leandro en su torre. Leandro no se atrevía a visitarla hasta que caía la noche. Como tenía que cruzar el estrecho nadando en la oscuridad, Hero le había prometido encender una luz en su torre para que le sirviera de guía en el mar oscuro. Cuando llegó la noche, Leandro esperaba con impaciencia en la orilla la señal prometida. De pronto, una antorcha se encendió a lo lejos y supo que Hiro lo aguardaba en su solitaria torre. Se lanzó sin miedo entre las olas. Aunque la corriente era rápida, nadó con valentía y logró vencer su peligro. De vez en cuando miraba hacia el lugar donde la luz seguía brillando, y al ver que, a medida que se acercaba a la costa, aquella luz se hacía más grande y más resplandeciente, su corazón latía lleno de esperanza. Por fin llegó a las rocas, al pie de la torre, y poco después se reunió con Hiro, que temblaba de miedo pensando que en cualquier momento las olas podían tragarse a su amado. Los amantes eran tan felices cuando estaban juntos que Leandro cruzaba cada noche el mar embravecido a nado, mientras Hiro colocaba su antorcha en la torre para iluminarle el camino en aquel peligroso viaje. Así pasaron todo el verano como en un sueño. Pero cuando llegó el invierno con sus tormentas y su aliento helado, Hiro empezó a preocuparse por su amado y le suplicó que no se hiciera a la mar. Leandro se rió de las preocupaciones de Hiro y siguió cruzando a nado el estrecho brazo de mar que se extendía entre su casa y la torre de ella. El viento a menudo lo desviaba de su camino y las aguas frías le entumecían la piel. Aún así, seguía nadando sin apartar los ojos de la luz que lo acogía con los brazos abiertos. Una mañana estalló una fuerte tormenta en el mar y continuó durante todo el día aumentando su violencia, tanto que hasta que cayó la noche, las olas azotaron las rocas y el viento empujó a las gaviotas de vuelta hacia la costa. Hero temía que se acercara la hora en que cada noche Leandro emprendía su travesía, porque sabía que, para llegar hasta ella, no dudaría en arriesgar su vida en el mar embravecido. Cuando llegó el momento de encender la antorcha, Hiro la encendió esta vez de mala gana, esperando que Leandro no viniera. El impaciente enamorado aguardaba en la orilla opuesta la señal de siempre. En cuanto la luz de la antorcha iluminó la oscuridad de la noche, se lanzó sin vacilar entre las olas. Pero esta vez las aguas eran demasiado fuertes, incluso para sus brazos experimentados, y las enormes olas lo arrojaban de un lado a otro como si fuera tan ligero como la espuma. El viento y la lluvia azotaban su cuerpo indefenso, y el mar helado lo había atrapado entre sus brazos mortales.
Sin rendirse, intentó encontrar una salida y suplicó a los dioses que acudieran en su ayuda, pero el rugido de la tormenta ahogaba sus gritos. Mientras trataba desesperadamente de resistir la corriente, que aumentaba cada vez más su fuerza, su energía comenzó a abandonarlo. De vez en cuando levantaba la cabeza para ver si la antorcha de Hiro seguía encendida. Justo cuando iba a hacer un último y heroico esfuerzo por alcanzar la orilla, una ráfaga repentina apagó la luz. Al verlo, Leandro, con un grito de dolor, abandonó la lucha que ya no podía sostener y se hundió en las profundidades del mar. A la mañana siguiente, cuando Hiro, asustada y angustiada, llegó a las rocas al pie de la torre, se encontró con el cuerpo de Leandro, arrastrado hasta la orilla por las olas despiadadas. Incapaz de soportar aquella escena y habiendo perdido todo deseo de vivir sin su amado, Hiro se arrojó al mar. Cuando los pescadores, demasiado tarde, llegaron con sus barcas para abrirse paso entre las olas embravecidas, encontraron el cuerpo sin vida de la joven sacerdotisa, envuelto en su vestido blanco, tendido junto al fiel Leandro. El rey de Chipre, Pigmalión, había hecho un voto de soltería y durante años se había mantenido alejado de las mujeres. Además, Pigmalión, célebre escultor, dedicaba sus ratos de ocio a tallar el mármol y el marfil, creando obras maravillosas. Aunque no se dignaba a admirar a ninguna mujer real, poseía elevados ideales sobre la gracia femenina. Disfrutaba creando estatuas cuya perfección formal y belleza incomparable superaban todo encanto que pudiera poseer una joven de carne y hueso. En una ocasión, Pigmalión hizo una estatua de marfil tan hermosa que él mismo se enamoró de su belleza. Se apegó a ella con una devoción que no concordaba con la indiferencia que siempre había mostrado hacia el amor. A aquella obra perfecta le dio el nombre de Galatea y la trató con la apasionada entrega con la que un joven trata a su amada. Le llevaba conchas marinas hermosas, flores perfumadas, collares, perlas y joyas raras, e incluso regalos formados por aves de vivos colores. A veces le colocaba collares de piedras preciosas alrededor del cuello, envolvía su blanco cuerpo con las sedas más suaves y la trataba como si fuera una joven que no quisiera en absoluto recibir halagos. Durante una fiesta celebrada en honor de Afrodita, Pigmalión participó en la ceremonia y dejó una generosa ofrenda sobre el altar de la diosa. Mientras presentaba su ofrenda, alzó la cabeza hacia el sublime Olimpo y rogó a Afrodita que le concediera una esposa semejante a su incomparable Galatea. La diosa escuchó su súplica y, como protectora de todos los jóvenes enamorados, respondió a su deseo. Así, cuando Pigmalión regresó a casa y corrió junto a su amada estatua, quedó atónito ante el cambio que la envolvía. La luz del atardecer que entraba por la ventana abierta tocaba la frialdad del marfil y la calentaba con un resplandor rosado que le daba un aspecto suave y encantador. Pero eso no era todo. Ante los ojos de Pigmalión, asombrado por aquella inesperada respuesta a su plegaria, Galatea volvió su hermoso rostro hacia él y sus perfectos labios se entreabrieron como si fueran a hablar. Pigmalión contempló sin aliento la estatua que cobraba vida cada vez más. Por fin, cuando estuvo seguro de que ya no era un trozo inerte de marfil, sino una joven viva y respirando, cayó a sus pies y le pidió que fuera su reina.